Komið sæl. Ég heiti Margrét Jóhannsdóttir og verkefnisstjóri starfsmyndahluta Erasmus Plus áætlunarinnar hjá Rannís. Ég mun hér leiða ykkur í gegnum þessa kynningu það hvernig á að fylla út umsókn í Erasmus Plus í flokki 1 nám og þjálfun í starfsmyndun. Ég mun fara yfir umsóknareyðublaðið lið fyrir lið. Þið sækið umsóknareyðublaðið á heimasíðu erasmusplus.is. Það mjög mikilvægt að vista eyðublaðið á tölvun ykkar áður en þið byrjið að vinna í því. Gott að skýra skjalið með nafni sendi munið. Munið líka að vista umsókna reglulega þegar þið eru að vinna í henni. Byrjum á því að skoða að þið séð öruglega með rétt umsóknaform fyrir nám og þjálfun á sviði starfsmyndunar. Þetta er skráð hér efst í hægra horninu. Þetta er application form fyrir 2016, KA1 sem stendur fyrir flokk 1, Learning Mobility of Individuals, Vet Learner and Staff Mobility. Þetta er rétt eyðublað fyrir umsóknir í nám og þjálfun starfsmyndun fyrir árið 2016. Umsókninni skipt upp í nokkra kafla eins og skýrt hér í byrjun formsins, það undir General Information. Við sjáum að það kafli þá stofnanir sem taka þátt í verkefninu, það lýsing á verkefninu, það fjárhagskafli, það svona minnislisti sem að við skoði í log þegar þið að verða búin til að vera vissum að hafa ekki gleymt neinu og það síðan svona kafli það sem hægt að setja með þau viðhengi sem eiga fylgja umsókninni og síðan í lokin leiðbeiningar það hvernig þið eigið að senda inn umsóknina rafrænt. En skoðum aðeins formið sjálft. Við sjáum að í gráu reitunum getum við ekki skrifað og upplýsingarnar sem þar eru koma í raun inn sjálfar. Í bláu reitina þá ýmis skrifum við texta eða veljum af vallistum. Þeir reitir sem auðkendir með rauðum ramma þarf að fylla út. Hér í kafla B kontext að þá eru mestu forskráðar upplýsingar verkefni. Það eru upplýsingar að þetta sé verkefni Erasmus Plus, að þetta sé Learning Mobility of Individuals og þetta sé sem sagt hvaða tegund verkefnisins að ræða og þetta sé á sviði starfsmenntunar, það Vet Learner and Staff Mobility fyrir 2016. Takið eftir að hér forskráð umsóknarfrestur fyrir þessar umsóknir. Það annar febrúar 2016. Hér stendur klukkan 12 en athugið að það tíminn miðað við Brussel. Að íslenskum tíma þá rennur umsóknarfresturinn út annan febrúar 2016 klukkan 11. Það eina sem við getum gert í þessum fyrsta kafla að velja það tungumál sem á að skrifa umsóknina. Og hér sjáum við að það er listi tungumála og ég hef valið Icelandic, sem stýðir það að ég ætla að skrifa í rauninu umsóknina á íslensku þrátt fyrir það að formið sé á ensku. Þetta leyfilegt en að sjálfsögum að auðvitað skrifa umsóknina líka á ensku fyrir þá sem það vilja. Í kafla B1 Project Identification skrifu upplýsingar heiti verkefnisins og ef að það eru eitthvað stýtt nafn á verkefninu þá það sett inn hér, það mjög algengt að með noti stýttir nafn fyrir verkefni. Hér kemur fram að verkefni geta byrjað 1. júní 2016 og þessar upplýsingar eru fastar inni þannig þeim breytum við ekki en verkefni getur varað í 12-24 mánuði og þá veljum við það hér út af fellilista hversu langt verkefni við viljum vera að sækja Hér hefur valið 24 mánuði og þá endar verkefni 31. maí 2018. Hér sjáum við að það grár reitur við Applicant Organization sem þýðir það við getum ekki skrifað í hann. En þegar nafn umsækjandans hefur verið skráð aðeins einn í umsókninni, þá kemur nafnið hér sjálfkrafa inn. Ég vil benda ykkur á hérna í neðst á síðunni takkans sem stendur Validate. Þetta nappur sem eins konar tjekknappur ef maður getur sagt sem svo. Þannig að ef maður smellir á Validate-nappan, þáttu látum vita ef ekki búið að fylla inn í alla reiti sem nauðsynlegt að fylla inn í. Þess vegna ágætt að smella Validate-takkan í lok hverrar blaðsíðu. Í B2 þið beðin að velja af fellilista
þá landskrifstofu sem við á, sem í okkar tilfelli íslenska landskrifstofan. Hún ES01 í Ísland, við sjáum það fyllir fellilistanum að hér eru hinar ýmsu landskrifstofu mertar og við þurfum að merkja við að það sé íslenska landskrifstofan sem taki við þessari umsókn. Kafli C fjallar samstarfsaðila verkefnisins. Fyrst þurfum að fylla inn upplýsingar umsækjandan, það ykkur sem að skrifa umsóknina. Til þess að geta sótt styrk í Erasmus Plus þurfa stofnanir að hafa svo kölluð PIK-númer. Og hafir þú ekki þegar fengi PIK-númer, þarftu að byrja því að skrá stofnunina, en leiðbeiningum skráningu á PIK-númerum á heimasíðu Erasmus Plus. Við reknum með því að þú hafir nú þegar fengi PIK-númer og það skráð hér. Sjáuð hér stendur PIK og ég ætla að skrá PIK-númer fyrir pröfustofnun sem við höfum sem við skráðum til að geta notað svona til sem pröfu og þá skrá ég númerið 947. Sjáum við þegar ég búin að skrá númerið og ítti check PIK þá koma þetta inn upplýsingar þessa stofnun. Þetta bara einhver pröfa sem við byggum til að sýna fram á hvernig þetta virkar. Við sjáum hér að það ennþá bláir reytir í upplýsingum stofnun umsækjandan og þið getið bætt við upplýsingum þar ef þið viljið. Sjáum að það ennþá blár reytur fyrir e-mail adressu og auðvitað nauðsynlegt að skrifa inn tölvupóstfang hjá viðkomandi stofnun. Einnig þarf að segja að velja að fellilista hvaða tegund eða hvers konar stofnun um að ræða. Og síðan einnig þurfið að skrá inn fjölda starfsfólks hjá stofnunni og fjölda nemenda. Í kafla C1.2 spurt konsorsium en það köllum við samstarfsnet sem samstarfsvettvangur að minnstakosti 3 aðila sem sækja sameiginlega. Ef þú ert að sækja fyrir samstarfsnet þá velur þú hér já, annars og í langflestum tilfellum þá velur þú nei. Í C1.3 skaltu leggja áherslu á að kynna skólan með stofnunina og þá sérstaklega þann hluta eða þær deildir sem umsóknin á við Einnig mikilvægt að skýra frá reynslu stofnunarinnar og því fólki sem mun sjá skipulag og framkvæmd verkefnisins. Þeir skulu lýsa skólanum eða stofnuninni í stuttu máli og hvaða starfsemi og reynslu hún hefur á því sviði sem þessi umsókn fjallar Athuga að fjalla hér þau svið sem eiga við í umsókninni og einnig að segja frá því ef stofnunin hefur tekið þátt í svipum verkefnum áður. Síðan skulið þið fjallum færni og sérkunnáttu lykil starfsmanna eða þeir einstaklingar sem koma að verkefnu, leggja áherslu á verkefnustjóran og einnig ef að fleiri aðilar koma að verkefninu til dæmis fagstjórar. Því að það styrkir verkefnin ef að það stærri hópun sem kemur að því að stjórna og framkvæma verkefnin. Hér einnig spurt það hvort þið hafið sótt eða fengið styrk frá Evrópusambandinu og undanförnum 12 mánuðum og ef svo þá segið þetta já og síðan þá setjið upplýsingar þau verkefni hér í listan fyrir neðan. Hérna sjáum við plús og mínus sem þýðir það að þið getið bætt við línum eins og þarf. Legal representative ábyrgðar aðili stýristofnunar eða umsækjenda. Viðkomandi þarf að hafa heimild til að skuldbinda stofnunina fjárhagslega. Venjulega skólameistari, forstöðumaður framkvæmdastjóri eða sambærilegt. Og hér setjum við upplýsingar viðkomanda hvort að hérna hvað menn vilja setja inn titil og kyn, nafnið og hvaða deild viðkomandi tilheyrir. Hvaða stöðu hann hefur, svo hér skólastjóri, tölvupóstfang hjá viðkomandi og sími. Og kontaktperson tengileiður viðkomandi verkefnis, hann verkefnisstjórinn og öll skilaboð samskipti vegna verkefnisins sendi á þennan aðila. Þið setið sem sagt hérna inn upplýsingar tengilið verkefnisins eða verkefnisstjóran en takið eftir hér neðstu línunni stendur OLS contact person.
Þetta snýr að tungumála hluta verkefnana og því að þeir sem dvelja lengur en einn mánuð skulu gangast undir könnum tungumála kunnáttu og þeir hafa möguleika á að fá rafrænt tungumála námskeið. Nauðsynlegt að einhver sé skráður sem þessi tengiliður. Í flestum tilfellum það verkefnisstjórinn sjálfur en ef ekki má bæta við tengilið sem hefur þetta hlutverk. Og þá erum við komin að kaflanum partner organizations eða samstarfsaðilum umsækjenda í verkefninu. Í verkefnum á sviði starfsmenntunar nauðsynlegt að skrá að minnsta kosti einn samstarfsaðila. Það sama á við þá og umsækjandan það að viðkomandi verður að hafa PIK-númer. Þið þurfum því að fá upplýsingar PIK-númer samstarfsaðila. Ekki vera á síðustu stundu með þetta. Stundum hafa þeir ekki PIK-númer og þurfa skráðu og það getur tekið smávegis tíma að fá þau. Annars fyllið inn í reitina upplýsingar samstarfsaðila samkvæmt forminu. Hafið í huga setja inn upplýsingar sem snúa að umsókninni. Góðir samstarfsaðilar eru að sjálfsögðu grundvöllur góðs verkefnis og ykkar að sýna fram á mikilvægi þeirra. Samkvæmt reglum einn samstarfsaðili lágmarkskrafa. Það gátt að hafa fleiri og best að vera komið samstarfsaðila fyrir sem flestar ferðir verkefnisins. Ekki krafa að við komum til skilin staðfestingu vilja til samstarfs í þessum flokki verkefna nema sé að ræða samstarfsaðila í samstarfsneti eða konsórsía. Í sjáuði forminu beðið samskonar upplýsingar samstarfsaðila eins og beðið var umsækjenda hér að framan. Við þurfum að setja inn upplýsingar hvers konar stofnun um að ræða og stærð fjölda starfsmanna og nemenda, svo lítið þeirra sérþekkingu, þurfum að lýsa samstarfsaðalum í stuttumáli, hvað starfsemi og reynslu, hefur samstarfsaðalinn á þeim sviðum sem umsóknin fjallar og fjallaðins færni og sérkunnutu reyndra starfsmanna eða líkilstarfsmanna hjá viðkomandi stofnun. Einnig þarf að skrá líka representative og sem sagt tengilið hjá viðkomandi samstarfsaðila. Ef þið ætlaði að bæta við samstarfsaðilum þá hér í lokin hnappur sem heitir add partner og þið getið bætt við eins og þarf. Þá erum við komin að kaflanum sem heitir European Development Plan. Í Erasmus Plus lögð áhersla á það að verkefni sem unnin eru styrki starfsemi við komandi skóla og stofnunar og þeir sem taka þátt í verkefnunum hafi markað sér stefnu evrópsk samstarf. Það mikilvægt að sýna fram á og útskýra stefnu skólans eða stofnunarinnar varðandi erlent samstarf í umsókninni. Passið að lesa vel spurningarnar og svara þeim. Áhersla lögð á þarfir og áætlanir nýtingu niðurstaðna verkefnisins. Ef við skoðum aðeins formið, þá spurt hverja séu þarfir skólans með tilliti til gæðaþróunar og alþjóðavæðingar, beðum að skýra áætlanir stofnunarinnar evrópsk samstarf og samskipti á sviði náms og þjálfunar og skýrið hvernig þetta verkefni mun efla eða mætum þörfum skólans eða stofnunarinnar sem kynntar eru í svarinu hér fyrir ofan og hvernig mun skólin eða stofnunin nýta þá þekking og reynslu sem starfsmenn mun öðlast í ferðum sem skipulagðar eru í verkefnum við stefnumótun og starf innan skólans stofnunarinnar í framtíðinni. Og þá við komið að því að lýsa verkefninu í kaflanum description of the project. Hvað á að gera og hver eru markmiðin? Og það gott á þessu stigi að gefa almennt yfirlit verkefnið þannig að sá sem les hann skilji strax út á hvað verkefni gengur. Hér verið að spyrja samstarfsaðilana. En góðir samstarfsaðilar eru grundvellur að góðu verkefni. Passið að svara spurningunni og skýra hvernig samstarfsaðilir þínir urðu fyrir valinu, hver sé þeirra reynsla á hæfni og hvað þeir muni koma með inn í verkefnið. Einnig þarf að skýra hvernig verkefnið gagnast þeim og markmiðum þeirra. Stundum gert ráð fyrir samstarfi við fleiri aðila en skráðir voru í kaflanum samstarfsaðila hérna framan og voru með PIK-númer. Ef áætlanir eru samstarf við fleiri aðila, til dæmis lítil fyrirtæki sem ekki hafa skráð PIK-númer, gott að skýra frá þeim hér og að gera að lýsa viðkomandi þekkingu þeirra, reynslu og svo framvegis. Hér líka spurt helstu efnisatriði umsóknarinnar. Það eru topics
og þetta valið af fellilista. Sjáið að hér fellilisti sem hægt að velja af. Hér hefur verið valið agriculture eða landbúnaður og energy and resources og hægt að bæta við hérna á plústakkanum eða hætta við eða taka út aftur en aðeins hægt að velja þrjú efnisatriði hér í þessum kafla. Þá komið að þáttaköndum verkefnisins, það participants profile. Það þeir sem munu fara í ferðirnar. Hér ekki verið að byðum ákveðin nöfn eða einstaklinga heldur tegund ef hægt að segja sem svo. Fyrir hvert verkefni eða activity í umsókninni ber hér að lýsa bakgrunni og þörfum þáttakanda og hvernig þeir voru valdir eða verða valdir. Til að skýra þetta, aðeins nánar hægt að taka dæmi af umsókn þar sem reiknað með ferð kennara til dæmis snyrtifræðabrautar til Danmerkur þar sem þau ætla að kynna sér nýjar umhverfisvænar aðferðir. Í umsókninni einnig sótt fyrir hóp nemenda í rafiðnagreinum sem á þriðja ári og einstaka nemendur af hönnunabraut sem að fara í starfsþjálfun til ýmissa landa. Í umsókninni ber einnig að skýra hverjir þetta eru, bakgrunni, þörfum og hvernig þáttakandir verða valdir. Eins þarf fyrir hvert verkefni eða activity að skýra hvaða færni, það þekkingu, hæfileika og viðhorf eða hegðun, þáttakandur munu öðlast eða efla með dvölinni. Það einnig afar mikilvægt að allar ferðir sem farnar eru séu staðfestar og metnar. Ferðir nemenda þurfa að vera metnar sem hluti af þeirra námi. Það eindregi mælt með því og nota þau verkfæri sem þróu hafa verið á Evrópuvísu til að meta dvöl. Í Erasmus Plus verkefnum erum við að tala Europass starfsmentavegabreyfið sem hér valið af listanum og heitir Europass Mobility Document. Sjáum hér. Eins og þið sjáu, þá möguleiki að velja meira en eina línu hér með plúsnum. Og annar möguleiki sem margir nota ekvett, en þeir sem ætla að nota ekvett nota líka Europass Mobility Document en bæta við ekvett sem við köllum einingakerfi í starfsmentum. Þetta gefur mér tækifæri til að benda aðeins betur á ekvett einingakerfi í starfsmentum En venjulega ber það vott gæði framkvæmda verkefna að nota þau verkfæri sem ekkert býður upp á. Í því felst einnig að fylgst verð með ákveðnu ferli við mata þeim lærdómi sem þáttakendur öðlast til dæmis vinnustaðanám í öðru landi. Við mælum með því að það minnsta kosti þeir sem að skrifa umsókn fyrir nemendur kynni sér vel ekkert og nýti þau verkfæri við framkvæmd verkefna. Það ekki krafa og mikið af fínum verkefnum ekki að nota ekkert og margir nota ekkert skjur aðeins í hluta verkefna sinna og það í fínu lagi. Í umsókni skulið þið láta vita ef þið notið ekkvett, en passi vel að nota það ekki í umsókni nema þið hafi kynnt ykkur það vel og munið nýta það. Hér fyrir neðan kemur tækifæri til að útskýra ef þið notið innlend kerfi til þess að staðfesta dvöl og lærdóm og í neðsta kassanum útskýrið þið val ykkar hér fyrir ofan. Kafli G snýr að undirbúningi verkefnana. Ég hvet ykkur til að lesa vel hverja spurning og svara þeim eins og þeim stilt upp. Þar sem að í flestum tilfellum innifela umsóknir mörg og nokkuð mismunandi verkefni eða ferðir þar sem kallast activities í umsókninni skuli þið reyna eins og þið getið að virða þá beðni að vera skipulögð og útskýra fyrirkomulega hvers verkefnis eða activity. Hér ber að skýra hvernig praktískum atriðum við framkvæmd verður háttað, til dæmis hvernig verða ferðir skipulagðar, gisting, tryggingar, öryggi og vernd þáttakanda, stuðningur eftir fylgni, undirbúningsfundir og svo framvegis. Í kafla G2 þarf að skýra project management eða hvernig stjórnun verkefnisins verður háttað. Takið eftir áherslunni sem lögð á gæði við framkvæmd verkefnisins. Hvernig verða gæði verkefnisins og einstakra ferða tryggð? Hvað verður gert til að tryggja gæðin? Hér áttu fyrirkomulag á samskiptum við samstarfsaðila og gerð samninga eða samstarfsyfirlýsinga við þá til dæmis með random understanding. Einnig nauðsynlegt að undirbúa alltaf dvöl þáttakanda vel og útbúa skjöl sem skýra hlutverk hvers aðili verkefninu hvað þáttakandina og gera læra og svo framvegis, en þetta gert til dæmis með því útbúa samkomulega þjálfun eða learning agreement.
Og þá spurt að undirbúningi þáttakenda. Hvernig undirbúningu verri bóði fyrir þáttakendur, til dæmis faglegur, menningarlegur, tungumálundirbúningur, einnig varandi öryggi þáttakenda og forvarnir. Og síðan hver það sem mun sjá að undirbúa þáttakendurnar? Í kafla H, Main Activities, áherslan á þær ferðir sem skipulagðar verða innan verkefnisins. Fyrst óskað eftir því að þeim sé lýst í tímaröð og að við á skaltu lýsa hlutverki hvers samstarfsaðila í hverju verkefni eða hverri ferð. Næst spurt samstarf og samskipti við samstarfsaðila og aðra sem koma að verkefninu. Og svo hvernig þáttakendum fylgt eftir í ferðinni og hvernig fylgst verður með framkvæmd árangri og framförum. Og hér þið beðin að útskýra þörfina fyrir fylgdarmenn, það þegar sótt styrk fyrir fylgdarmenn. Athugið að ekki reikna með fylgdarmönnum nema þáttakendur séu fatlaðir einstaklingar eða fólk sem nauðsynlega þarf á stuðningi að halda af öðrum ástæðum. Ekki hægt að sækja til dæmis fyrir kennari sem fara með hefðbundum nemendahópum undir þessum lið. Og þá komið að skrá verkefni í umsókninni, það ferðirnar sem á að fara í. Skoðum aðeins töflurnar. Við sjáum hér að fyrsta taflan hefur fengið númerið A1, sjáðu hérna, eða activity númer 1. En næst veljum við tegund verkefnisins eða ferðar og skoðum aðeins hvað í boði. Sjáum að í boði staff training abroad, en það stendur fyrir heimsóknir og starfsþjálfun starfsfólks til samstarfsaðila. Síðan í boði Teaching Training Assignments, en það gestakennsla, og athugið að hér átt við það að kennaraskólan sé fara til samstarfsaðila til að kenna hjá þeim. En einnig núna mögulegt að fá sérfræðinga fyrirtækja frá öðrum löndum til að koma og kenna hér. Fyrir nemendur það sem heitir Wet Learner Traineeship in Companies Abroad, og þá að ræða starfsþjálfun sem á sér stað í fyrirtækjum. Og síðan það flokkurinn sem heitir Wet Learner Traineeship in Vocational Institutes Abroad sem starfsnám hjá skólum eða stofnunum á sviði starfsþjálfunar. Og við ætlum hér að velja, núna í þetta dæmi ætlum við að velja Wet Learner Traineeship in Companies Abroad. Næsta spurningin í forminu kemur hér, is this a long-term activity? Og hér sjáum við fellilistan með já og nei. Ef svarið já, um að ræða ferðir sem taldar í mánuðum og lengri en einn mánuður. Ef valið no, um að ræða styttri ferðir. Síðan veljum við það sem heitir flow. En flow ferð til ákveðins lands í ákveðin tíma, til dæmis ferð til Spánar í eina viku, eitt flow, og ferð til Spánar í tvær vikur, annað flow. Og við sjáum hér að síðan næst það hvaðan þáttakendur koma og hvert þeir að fara og þá veljum við þau lönd sem við á í hvert sinn. Við að senda fólk frá Íslandi og í þessu dæmi þáttakendur að fara til Spánar. Næsti reitur það sem heitir distance band og snýr að ferðastyrknum sem ákvarðast út frá lengd ferðarinnar eða svo kvöldu distance band. Miðað við ferðalag frá uppafstað til áfangastaðar og notuðu reiknivél sem þið finnið á heimasíðu Rasmus Plus til að ákvarða vegalengdina til dæmis hvað langt frá Reykjavík til Madrid. Hér höfum við valið Spán og fundið út að frá Ísland til Madrid eru 2889 km og við veljum þá fjarlægðina 2000-2999 km og skráum hér. En ef við skoðum aðeins, lítum aðeins inn á vallistan að þá sjáum við hérna að það hægt að velja mis langar fjarlægðir af listanum. Og þá að velja dvalarlengd. Og við veljum dvalarlengd miða við þann tíma sem dvalið hjá móttökustofnun en mögulegt að færa til viðbótar ferða daga. Sjáum hérna total duration, excluding travel days og hér hægt að bæta við tveimur ferðadögum. Athugið alltaf total duration sem hér, hérna,
en styrkurinn miðast við þann dagafjölda. Næst það að skoða að skrá fjölda farþega eða þáttakanda sem ætla að taka þátt í þessari ferð sem sagt frá Íslandi til Spánar og vera hér í 60 daga og 2 ferðadaga og það hér höfum við skráð 2 þáttakendur. Síðan áfram í töflunni spurt hvort að það séu einhver af þessum þáttökum sem við skráðum hér séu með sérþarfir eða hvort þeir séu nemar eða hvort þeir hafi einhver, standi einhver hluta vegna höllum fæti eða séu fylgdarmenn. Og við setjum bara við sko þær upphæði sem þær þann fjölda sem við á en þið þurfa athuga það þarf alltaf að skrá eitthvað í hvert kassa hér þannig ef ekki þetta ræða þá þurfum við að setja núlin inn. En þetta að sjá við að við erum með búin að velja Vet Learner Traineeship and Companies Abroad sem væntanlega þýðir að við erum að tala nema og þess vegna ekki óeðlilegt að skrá 2 nema hér. Í næstu töflu eða activity nr. 2 sjáum við hérna, þá höfum við valið dæmi sem dvöl nemenda í starfsmenntaskóla í Danmörku. Þetta Vet Learner Traineeship in Vocational Institutes Abroad og þetta ekki long term activity sem sagt undir einn mánuð og við höfum sett inn hérna dæmi ferði til Svíþjóðar og til Noregs. Og þá sjáum við að það koma mismunandi fjarlægðir hérna inn. Það lengra að fara til Svíþjóðar heldur en til Noregs. Þetta fer eftir hvar í Noregi verið að fara. En reiknum með Oslo til dæmis. Og hér höfum við valið að þessir nefndur þegar að dvelja í 19 daga hjá skólanum og þessir í 12 fá að auki 2 ferðadaga. Það 5 þáttekendur hér og 3 hérna. Og svona fyllum við bara inn í töfluna eins og við á. Við líka sett dæmi ferð starfsfólks eða staff training abroad hér í activity A3. Við reknum með að við komum til sé að fara til Finnlands. Það séu á milli 2-3.000 km. Hann ætlar ekki, þessi ætlar ekki vera nema 2 daga og síðan 2 ferðadaga aukir. Það semst að vera 2 daga hjá stofnunum sem tekur á móti. Geta það fá styrk í 4 daga. Og þetta í þessa ferð ætla að fara 4 þáttakendur. Síðan sjáum hérna þessa takka Add Activity og Remove Activity. Þannig að þetta þeir takka sem við notum til þess að bæta við svona flokkum af ferðum. Þessir plus og mínus takkar hérna inn í hverri töflu, þeir aftur til þess að bæta við línum. Til dæmis ef við hefðum vilja bæta við kennaraferð til Þýskaland, segjum sem svo. Ef við hættum við það, að þá notum við mínus takkan til þess að eyða línunni aftur. Þegar við erum búin að færa inn allar þær ferðir sem við áallum í umsókni, þá í lokin kemur upp þessi tafla hér sem svona yfirlit yfir allar þær ferðir sem við erum að sækja í þessar umsókn. Við sjáum hérna þessi staff training abroad, Vet Learner Trainees and Companies og Vocational Institutes. Þetta eru 3 activity sem við erum að ræða og hér kemur fjöldi þáttakanda í hverri tegunda ferð og ef það hefði verið þáttakendur sem standa höllum fæti. Þið athugið að þessir reytir allir gráir, þannig hér getum við engu breytt. En ef við ætlum að breyta einhverju sem kemur fram hér, þá gerum við það í töflunum hér fyrir fram. Þá eru konar kafla sem heitir follow-up og snýr að impact eða áhrifum og dissemination eða hvernig við ætlum að kynna niðurstöðu verkefnisins. Hvað varðar impact að þá lögð mikil áhersla það að verkefnin skilji eitthvað eftir sig, að þau hafi áhrif. Spurt áhrif fyrir þáttakendur, fyrir stofnanir sem koma að verkefninu og taka þátt í því, sem og markhópin. Einnig spurt áhrif verkefnisins á aðra en beina þáttakendur, það hvort það hafi áhrif á nærsamfélagið innanlands eða í Evrópu, nú jafnvel á alþjóðavísu. Við vitum að þessi kafli miserfiður eftir verkefnum, en einföld verkefni, þar sem nemar að fara í starfsþjálfun í öðru landi, geta haft heilmikil áhrif og hafa örugglega áhrif fyrir viðkomandi einstakling og hans vinnustað og samvinnan sem á sér stað milli aðila við skipulagi framkvæma verkefnin skiptir máli. Einnig er lögð áhersla á það að upplýsingum niðurstöðu verkefna sé miðla áfram til að annarra aðila en þeirra sem taka þátt í því.
Núna ótrúlega margar leiðir til að kynna og mikilvægt að þáttakendur taki sjálfir þátt í að kynna við niðurstöðurnar og verkefnin innan skólans og jafnvel utan hans. Nú einnig þarf að hugsa það hvernig menn ætli að meta niðurstöðu verkefnisins að því loknu. Þannig að í lok þessa kafla spurt hvað ætti þið að gera til þess að meta hvort og þá hversu vel verkefni hefur náð markmiðum sínum og árangri þess. Það skipti máli að leggja upp með það strax í byrjun að hafa markmið árangur og skýra hér hvernig menn ætla að sinna þessu starfi. Kafli J er fjárhagshlutinn eða budgetið. Num leið og þið færið inn upplýsingar verkefni eða aktivitís hér að framan, þá reiknast fjárhagshlutina mestu hér. Þið sjáið að hér langmest gráa reiti en í þá getum við ekki skrifað og þeim getum við ekki breytt. Nokkri reitir með rauðum ramma og þar hægt að breyta, þannig að það hægt að óskafti fjármagni fyrir færri aðila en þið innifjalið verkefninu. Það ekki hægt að fjölga hér. Meginreglan hér því að breyta ekki. Það væntanlega ekki oft sem ekki á að sækja fjármagn fyrir þáttakendur sem skráður í töflunum fyrir ofan. Leið og við förum yfir þennan hluta ætla ég aðeins að fjalla styrkveitingarnar og möguleika hvers liðs. Núna eru styrkirnir í langflestum tilfellum veittir sem einingar og ekki samkvæmt raunkostnaði. Athugið einnig að allar upplýsingar styrkupphæðir eru á blaðsíðu 56 til 59 í Erasmus Plus handbókinni. Fyrst það taflan sem snýra travel eða ferðakostnaði, ferðastyrk. Sjáum að hér koma upp allar þær ferðir sem settum inn í töflurnar hérna áðan. Hérna mismunandi distance band sem mislangt sem verið að ferðast. Hér kemur fjöldi þeirra þáttakanda sem ætla að fara í hverja tegunda ferðum og styrk upphæðin fyrir hvern þáttakanda og síðan heildar upphæð fyrir styrk sem snýr af ferðalögum kemur svo hér. En eins og sagt var áðan, þá eru styrk upphæðir misháar eftir því hversu langt ferðast. En þessar upphæðir sem koma hérna inn, þær koma inn sjálfkrafa eftir að þið völduð fjarlæðirnar í þegar við fórum og bjuggum til ferðirnar hérna áðan. Næsta tafla individual support eða upphæðstyrkur. En upphæðstyrk eða styrk upphæðirnar þær eru misháar eftir löndum og dvalarlengd. Við sjáum hérna eftir flokkum og löndum, hér kemur hversu lengi hver ætlar að dvelja og síðan hvort að það séu hérna hversu margir þáttakendir eru og þá kemur reiknast upphæðin hér. Nú ef að það eru einhverjir fylgdarmenn, sóttum fyrir einhverja fylgdarmenn í umsóknum, svo hér höfum við sóttum fyrir einn fylgdarmenn í einni ferð og þá kemur reiknast styrkurinn hans hér og síðan þá safnast þetta saman hérna allt saman í heildar styrk fyrir hverja línu. Organizational support köllum við umsýslustyrk. En umsýslustyrkur sá styrkur sem umsækjandinn, það skólinn eða stofnunin, fær fyrir það að halda utan verkefni. Þetta eru 350 evru fyrir hvert þáttakanda og upphæðin hún kemur sjálfkrafa inn hér í umsókninni og miðast við þann fjölda sem búið að sækja hérna fyrir framan. Hér sjáum við að það eru 13 sem eru sótt og þá hefur reiknast heildar upphæðin hér. Og þá erum við komin að töflunni sem snýr að tungumála undirbúningi. En þið sjáum að það eru tvær töflur hér undir J4, það er annars vegar eitthvað sem heitir assessment og hins vegar course. En nú það þannig að allir þeir sem dvelja einn mánuð eða lengur og nota eitt af þeim tungumálum sem nefnd eru hér, þetta langur listi, enska, franska, ítalska, spænska, þýska og svo framvegis, mikið af stóru tungumálunum, þeir þurfa að taka þátt í tungumálapröfun fyrir og eftir dvölina. Þetta krafa og gert rafrænt. Niðurstaða prófana hefur engin áhrif á val þáttakanda en það verið að meta það hvort dvölin hafi áhrif á tungumála kunnáttu þáttakanda. Þess vegna þurfum við hér í þessum kafla undir assessment að setja inn fjölda þeirra þáttakanda sem að dvelja í einn mánuð eða meira og það sem aðal tungumálið eitthvað af öllum þessum sem nefndir hér á undan. Í dæminu sem við erum með hér að þá erum að ræða tvo þáttakendur. Síðan hinn hlutin af töflunni þessi language course.
komi það svo í ljós við pröfunum sem að eru í upphafi áður en lagð er að stað í dvölina að tungumálakunnáttan er ekki mjög mikil að þá er hægt að bjóða viðkomandi upp á það að fá námskeið sem að tekið er á vefnum. Þess vegna þurfið þið sem sækið að setja inn líka sama númi eða sama fjölda af þáttakendum hér til þess að geta haft möguleika og bjóða þeim að taka þátt í námskeiði og vefnum í tengslum við dvöl sem einn mánuður eða meira. Fyrir þá sem ekki að nota eitt af þessum tungumálum sem nefnd eru hérna fyrir ofan í sjá hennar langa lista, þá ennþá hægt að sækja 150 evrur til þess að nota í tungumálu undirbúning. Ef að til kemur þá þurfið að setja upplýsingar það hér hversu margir það eru þá kemur upp styrk upphæð fyrir ykkur. Hins vegar verðum við að vilja leggja áherslu á það. Þetta aðeins ef er að ræða dvöl sem meira en mánuður og ef aðal tungumálið eitthvað annað en á þessum langa lista sem hér kemur fram. Þá eru við komin að töflunni sem heitir Special Needs Support en mögulegt að sækja styrk fyrir kostnaði vegna fatlaðra einstaklinga. Hér að ræða styrk vegna nauðsynlegs viðbúta kostnaðar vegna ferða þeirra og uppihalds. Hér þarf að áætla raunkostnað og það undantekning frá reglunni einingastyrkja upphæðir. Athugið að það nauðsynlegt að sækja þennan styrk til þess að eiga möguleika á því að nota fjármagn verkefnisins til viðbúta styrkveitinga fyrir fatlaða einstaklinga. Og síðasta taflan í fjárhagshlutanum heitir Exceptional Cost. En árið 2016 var gerð svo breyting á reglum að stofnanir í löndum sem skilgreint sem Outermost Regions, það Ísland, Kýpur, Malta og Grikkland og nokkrar fyrrum nýlendur nokkra Evrópulanda geta sótt alltaf 80% af raunkostnaði vegna ferðalaga sé greiddur. Þessi breyting nær til íslenska stofnana sem taka þátt í Erasmus Plus en ekki allra heldur eingöngu stofnana utan höfuðborgarsvæðisins svo sem á landsvæði þar sem samgöngur til alþjóðaflugvallar eru kostnaðasamar eða vegalengdir langar. Íslenskir þáttakandir sem eru í samstarfi stofnanir í þáttakulöndum sem eru á afskiptum byggðum og samgöngur eru kostnaðasamar til dæmis í Norður Noregi eða Norður Finnlandi geta einnig sótt alltaf 80% af raunkostnaði sé styrktur. Ef stofnunin veit hverjir samstarfsaðilar eru á þeim tíma sem sótt styrk, þarf hún að áætla hver mögulegur raunkostnaður við ferðalagi kann að vera og sækja viðbóta styrk vegna ferðalaga sem sagt hér. Að setja inn hér þá upphæð sem hann áætla að þurfi til viðbótar við þeim kostnaði sem var reiknaður í töflunum undan bara fyrir travel. En við óskum eftir því að þið hafið samband við landskvistu til að fá ráðleggingar eða ætlaðan notfæri ykkur þennan valkost í umsókninni. Og lokum þá þessum kassa neðst að þá hægt að útskýra nánar hvers vegna verið að sækja special need support og hvers vegna verið að sækja styrk fyrir exceptional cost. Þannig hér gefst ykkur kostur á að útskýra það sem kemur fram í töflunum hérna fyrir ofan. Síðasti efnislegi kaflinn í umsókninni svo kallað project summary eða stutt lýsing verkefnisins. Þið skulu hugsa textan sem söluteksta því hann má nota beint í kynningum og útgáfu og hann einnig til að sýna fram á mikilvægi verkefnisins. Það afar mikilvægt að þessi kafli gefi góða yfirsýn, þannig að sá sem les hann skilji vel út á hvað verkefni gengur. Lýsingin þarf vera hnitun, miðuð og skýr og nauðsynlegt að inni fela eftirfarandi atriði. Það bakgrunn og samhengi verkefnisins. Það markmið, fjölda þáttakanda og útskýringu á því hverju þeir eru, lýsingu ferðar, skipulega og framkvæmd, niður stöður og áhrif verkefnisins á þáttakendur, hugsanlega langtíma áhrif verkefnisins og svo framvegis. Þeir sem að síðan skrifuðu umsóknina á íslensku, þeir þurfa að skrifa svona yfirlit á ensku hérna fyrir neðan. Þessi tafla sýnir bara yfirlit yfir þáttakendur eða þær stofnanir sem taka þátt í verkefninu. Það umsækjandan og þá samstarfsaðila sem skráðir eru í upphafskafla umsóknarinnar. Og hér sjáum við yfirlitið yfir styrkin sem verið að sækja eftir þeim ferðum sem sótti eða sem ferðaflokkum sem sóttir
Þið sjáuð að þessi tafla grá, þannig að hér getum við ekki breytt neinu. En ef að þið rekið augunni eitthvað sem ykkur finnst skrítið eða eitthvað sem að vanti, þá gerir þið breytingarnar í töflunum, activity töflunum hér á undan. Þá fer nú að síga seinni hlutana þessari umsókn og hér kemur þessi minnislisti eða tjekklisti sem afar mikilvægt að fyrir ykkur að lesa yfir, athuga hvort það nokkuð sem þið eruð að gleyma í umsóknina. Ég vil benda ykkur sérstaklega á þennan punkt sem hérna Declaration of Honor signed by the legal representative en þið þurfið að hafa þetta skjal undir þetta að láta fylgja sínum þetta aðeins hérna betur eftir. Einnig vil ég vekja athygli ykkur á því að þeir sem að ekki eru opinberir aðilar og að sækja styrk sem hærri en 60.000 evrur, þeir þurfa að láta fylgja fjárhagsgögn með umsókninni. Hér sjáum við í raun og veru þetta skjal sem ég nefndi aðeins áðan, það Declaration of Honor. Við þurfum að lesa yfir þennan hluta og hér kemur kaflið sem að þarf að fylla inn og forsvarsmaðurstofnunar þarf að undirrita þessa yfirlýsingu eða þetta Declaration of Honor. Við sjáum þennan takka hér sem að við beðinni að prenta út þennan hluta og það gerir því og skannið og láti það skjal fylgja með umsókninni. Og síðan það hér undir O eða annexis sem þið bætið þeim fylgjagögnum sem eiga fylgja með umsókninni með. Þið bara smellið hérna á attakkan og sækið við komandi skjöl. Eins og Declaration of Honor þeir eru eins og ég sagði áðan að láta undirrita, þið eru að skanna skjalið og síðan sækið það hér og látið að fylgja umsókn. Og þá ekkert eftir nema í rauninni að senda umsóknina og þá eins gott að vanda sig. Ég vil benda ykkur á þennan takka hérna á Validate. Að byrja áður en þið sendið að smella á validate takkan til að vera alveg viss það að þessi búið að örglega búa fyll inn í alla reyti sem verður að fyll inn í. Og síðan það hérna submit online og þennan takka smelliði til að senda umsóknina. Þegar þið eru búin að senda umsóknina þá kemur fram á þessari síðu staðfesting að þið hafið sendt umsóknina, hvenær hún hafi verið sendt. Og þið skulið endilega prenta umsóknina eftir þið hafið sendana, þá hafið þið líka þau gögn með. Á forminu, neðst á hverri blaðsíðu, kemur líka eftir að umsóknin hefur send. Hér, neðst, kemur í raun og veru staðfesting það hvenar umsóknin var sendin. Að lokum vil ég þakka ykkur fyrir og óska ykkur góðs gengis.